Hani bis kamu bahasa Arab. Miss Miss Lisa Debruma Lisa de Roma. Tai Ang Ang Tai Ang and Ang Lisa Lisa Jenson Debruma Johnson de Roma. Ang Sát Bằng Lưới Sat Ang Có Muchamani bara, ai thomani bara, kai to ni yak bai shi namja, belai mui changja. Muchamani bara, ai thomani bara, kai to chongir marobe, belai mui changja. Muchamani bara. biasa Kubo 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 Debruma Kubo Wabano Ang Mulipatike Kaji Dulu Ya phang ni shimi kai tole borono tag tangai ma tangai phano dikcha shilom kha kane kai sangai mani kai tor choma se kane ham jangai to kai tor nai ma se kane kha baksa ke tonna nangna kai tor maron asubadi kene kha baksa ke tonna nangna kai tor marono asubadi muchangani bara nai thomani bara kai tor chongir marobe belai muchangja muchangani bara